Wel, os ydw croeso chi to. Falch iawn o weld gymaint ohonoch chi'n dal wrthi. Rwan te, os cofiwch chi, cyn i mi gychwyn, gai ddiolch. Mae yna sawl un ohonoch chi wedi anfon gwaith cartre mi fwrw golwg arno fo. A gai ddiolch yn ofnadwy chi a dweud bod fi wedi gwirioni, achos mae'r gwaith o safon uchel iawn iawn. Mae o'n gwahaniaethu wrth gwrs, ond mae be dwi wedi gael hyd yma dwi wedi gwirioni. Diolch yn fawr iawn iawn i chi. A gobeithio bod y sylwadau dwi'n anfon yn ôl ata chi wneud rhyw fath o synwyr. Beth bynnag, os gofiwch chi, wythnos dwythaf ar y fi ddeud y byswn ni yn cychwyn ar faes llafur rhestr testunau Steddfod Ceredigion flwyddyn nesaf. A bod fi'n mynd i gychwyn ar yr 19-12, 19-15, a'r 12-20. Os ydych sy'r 19-15, dwi wedi gwneud camgymeriad achos oes am ffasiwn beth. 19-20, dio. Ond felly, da ni'n mynd i gychwyn efo yr 19-12. Alright? Rwan te, ydych chi'n mynd i weld rwan ar y sgrin, mi byddwch chi'n gweld ydych chi'n mynd rwan. Na, dim hwnna. Hwnna. Ie. Right. Dyna, ydych chi'n gallu gweld hwnna pawb? Ydych? Rwan te, dyna'r dasg, sef gosod geiriau Eirig Salisbury o gof y lleisiau ar yr alaw traeth lafan gen Gareth Mitford. Rwan te, cyn i mi gychwyn, well i mi ddeud, dwi yn meddwl bod Steddfod Tregaron o'r rhai dwi wedi studio hyd yma, mae'r dewisiadau yn wych. Ac mae yna gysylltiad efo'r ardal, swn i'n deud, efo'r rhan fwyaf o'r testunau dwi wedi edrych arnyn nhw. A mae yna, fel mae'n digwydd bod, dwi'n meddwl bod alawon a'r geiriau yn priodi'n fendigedig, felly does na ddim esgus dros wneud cyfalafon gwael. Boring. Alright, mae nhw'n arbennig o dda, chwarae teg. Felly, os nwch chi edrych ar y geiriau yma, dwi'n mynd i ddarllen o drwodd, rhaid i chi, just y bennill gyntaf, ac os nwch chi edrych ar traeth lafan gen Gareth Mitford, mae gennych chi alaw yn fanna 8 bar i bob pen. Does. Felly, ydych chi eisiau gorffen ar ddiwedd llinell 3 ydych. Dyna lle mae'r bennill gyntaf gorffen. A wedyn mae'n deud ar y top, os welwch chi, cainc traeth lafan Gareth Mitford 1, 2, 2. Felly fydd y bennill gyntaf yn ffitio ar y ddwy linell gyntaf, a fydd pennill 2 a 3 yn ffitio ar yr ail rhan. Alright? Felly, dwi'n mynd i ddeud ddim mwyach, dwi jyst yn mynd i adael i chi am funud edrych, deud y geiriau yna cennog mewn gwirionedd, de? Achos mae hon yn alaw 4-4, felly gweld faint o acenion sydd yna yn y bennill gyntaf, a wedyn cyfri nôl, a gweithio allan lle ydych chi'n mynd i fod yn cychwyn. Alright, dwi'n mynd i adael chydig bach o amser i chi weithio allan, lle ydych chi'n dod mewn. Mae hi ar yr un mesur mewn gwirionedd ac eifionydd, a ddaru lot ohonoch chi wneud gosodiad eifionydd i mi wythnos dwytha, a'i hanfon i atai. Pan ydych chi'n barod, gewch chi rhoi bawd fyny neu rhywbeth. Bydda i yn cadw llygad i weld. Da iawn, diolch Dafydd. Ond mond y rei sydd efo fideo fydda i yn weld, felly mi rai ni fynd efo hynny pawb yn barod, ond ia fydda i'n cadw llygad a dyrwch fawd i fyny. Diolch. Mae yna un a bawd fyny. Mae yna 2 a bawd fyny. Wel, mae yna 1 a hanner a bawd fyny.
os ydych chi yn teimlo fel sa well gyda chi roed eich fideos ymlaen, mi fedrwch chi wneud hynny i wneud hyn. Reit, oce. Mi na i rwan, na i adrodd y geiriau, reit? A gweld os ydych chi gan acennu, ac ei weld os ydych chi'n cydweld â fi. Ar noson dawel, pan fo'r lleiad bron yn llawn, os eidi i draeth cwm tydu yn ddistaw iawn, fe glywi leisiau yn y man o random astyd wrth y lan. Alright, ydych chi gyd yn cydweld efo fi fanna? Dwi'n falch. Da iawn chi. Reit, felly mae gennych chi ddwy brif acen i bob llinell, does? Mae gennych chi 6 llinell, felly ydych chi 12. Ydych chi angen 12 prif guriad i ganu arni. A cofiwch yn 4-4 mae'r prif acenion yn dod ar curiad 1 a curiad 3. Felly os ydych chi'n gweithio nôl o hynna wan, 12 prif guriad yn ôl, mi ffindiwch chi bod chi'n dod mewn ar ddiwedd bar 2. Felly mae noson yn dod ar guriad cyntaf bar 3. Iawn? Reit, awn ni at hynna eto mewn munud. Rwan te, beth arall fyswn ni'n edrych amdano fo di just checiwch bod yr penillion nesaf yn dilyn yr un mudur, bod na'm byd yn wahanol yna, bod o'i gyd rhywbeth yn debyg. Alright? Felly, dyn ni'n mynd i fynd rwan te, a phwy sy'n gwisgo brethyn i smyglo contraband, does ganddo wisg urddasol na chlogyn cynnes crand. Dim ond hen gwilt cyffredin brith ac arno liwiau rif y gwlith. Mi ffindiwch chi'r un fath a be oedden ni'n wythnos dwytha efo eifionydd. Dych chi'n gofod rhedeg llinell 4 i mewn yn sydyn i diwedd llinell 4 yn mynd yn sydyn mewn i llinell 5. Na chlogyn cynnes crand, dim ond hen gwilt. A'r un peth yn pennill 3 gobeithio, tir draw cyn daw y llanw i mewn i'n cadw mas, a'r wawr i dorri'n araf uwch ben y tonau glas, tir draw i roi help llaw, mae'r nos yn hir a llong ger llaw. Felly, ydych chi'n gofod rhuthro neu symud yn sydyn o llinell 4 i llinell 5 yn y penillion i gyd. Felly mae'n union yr un mudur, felly ydych chi yn pennill 2 a 3, ydych chi'n mynd i ddod mewn yn yr un lle, sef ar ddiwedd bar 2, a mae'r brif acen yn mynd i fod ar curiad cyntaf o bar 3. Iawn? Nawn ni drio mewn munud. Wan, beth ydych chi eisiau gwneud wan, ar ôl chi wneud y logistics yna, be fyswn ni'n neud ydy darllen y gerdd, ydych chi eisiau ymgyfarwyddo ar gerdd. Fel bod chi'n gwybod yn union lle ydych chi'n mynd, lle fysach chi'n licio mynd, lle fysach chi'n licio mynd fyny yn y gafalaw, lle fysach chi eisiau mynd lawr, lle falle ydych chi'n cadw ar yr un nodyn mwyn creu effaith ac yn y blaen. Ydych chi eisiau ymgyfarwyddo efo'r geiriau fel ni'n dweud, ond hefyd efo'r alaw, neu chwarae'r alaw mewn munud i chi. Ond rwan te, os ydych chi edrych, reit, ogof y lleisiau, dirgelwch yr ogof T. Llew Jones. A ydych chi'n gwybod beth dwi wedi bod yn cychwyn wneud heddiw pnawn? Dechrau darllen nofel, dirgelwch yr ogof, unwaith yn rhagor. A wedyn, beth sydd yma ydy smyglwyr yn Cwm Tydu, oedd o'n reit enwog. Mae'n debyg yn ei ddydd yr ardal yna o fod â lot o smyglwyr. Ac oedd yn nghanol, be oedd y nofel, dwi'n trio cofio fan, 17, canol y 19fed ganrif oedd hi, beth bynnag. A wedyn, reit, ar noson dawel dywyll, pan fo'r lleiad bron yn llawn, ydych chi eisiau creu awyrgylch yn fan hyn, dydych, rhywbeth dirgel. Os eidi draeth Cwm Tydu yn ddistaw
iawn. Fe glywi leisiau yn y man o wrando'n astyd wrth y lan. A phwy sy'n... Reit, dyma Siôn Quilt, yr smyglwr ydy hwn wan. A phwy sy'n gwisgo brethyn i smyglo contraband. Does ganddo wisg urddasol na chlogyn cynnes cran. Dim ond hen gwilt cyffredin brith ac arno liwiau rif y glith. A dyna chi Siôn Quilt. Wedyn, yn y bennill ola, da chi eto yn creu awyrgylch. Tyr draw cyn draw y canw i'n cadw ar y wawr i dorri'n araf uwch ben y tonnau glas. Tyr draw i roi, da chi'n cymell yn fan hyn, i roi help llaw, mae'r nos yn hir a llong ger llaw, a mae yna long arall yn berig yn mynd i gael ei smyglo, unwaith yn rhagor felly. Felly, da chi eisiau creu yr awyrgylch, y dirgelwch a'r cynnwrf mewn gwirionedd dwi'n teimlo, bod hynny'n deud mae'r nos yn hir, ond mae yna rhywbeth ynglyn â'r llong a'r llaw na da chi eisiau gwneud rhywbeth â fo. Reit, yr alaw ydy, fel ni'n deud, Gareth Mitford Williams. Dwi'n gwybod os da chi'n gwybod amdano fo. Bachgen o Sir Fôn oedd Gareth Mitford, andros o gerddor, a mi creuodd o dipyn bach o stŵr yn y byd cerdd Dant yn nechrau'r 70au, efo côr Pant y Celyn Aberystwyth. Achos mi ddoth o ryw wedd wahanol iawn ar gyfalafon. Ac yna rai bobl oedd hi'n och a gwau go iawn bod gennym ni gyfalafon oedd mor wahanol. A fysa'n well, dwi'n siŵr fysa'n modd i chi wrando ar côr Pant y Celyn o'r 70au. Dwi'n siŵr fysa'n modd i ni roi ar YouTube neu rhywbeth. Mae'n werth i chi wrando ar ei osodiadau nhw, achos maen nhw'n hynod o gerddorol, ond maen nhw hefyd yn hynod o wahanol. Ond ddim gymint erbyn hyn falle, ond ar y pryd, pan oedd pawb yn rhyw chwarae'n reit saff drwy osod, oedd Gareth wedi chwalu'r ddelwedd yna mewn gwirionedd. Ac yn anffodus mi fuodd o farw yn bachgen reit ifanc, ni'n deud 30au hwyr falle, o'r aflwydd o'r cancer yma lle. A mae'n biti bod ni wedi colli rhywun mor dalentog, mor ifanc. Dwi'n awyr beth o'n neud rwan. Ond dyma'r alaw i chi, a beth dwi'n licio ynglyn â hyn, beth dwi'n teimlo mae pobl Ceredigion wedi llwyddo i wneud, ydy maen nhw wedi ffindio geiriau da, ond maen nhw wedi ffindio lawon da iawn i fynd efo nhw hefyd. A mae yna rhywbeth dirgel iawn ynglyn â'r alaw yma. Mae'n piano'n racs allan o diwn, dwi'n gwybod, ond dwi'n gyndyn iawn o gegwared ohono fo. Mae o'n hen iawn erbyn hyn, a maen nhw wedi ffindio crac yn ei ganol o. Sy'n golygu, bod o'n cael ei diwnio, mae o'n slipio'n aml. Felly mae'n ddrwg gennai am hynny, ond dwi ddim eisiau gegwared ohono fo jyst eto. Felly, reit, os da chi'n llafar ganu hwn i chi'ch hun, achos mae'n aml iawn pan da chi'n deud y geiriau, mae hwnna'n rhyw fath o roi syniad i chi lle mae'ch cyfalaw chi eisiau mynd. Mae'n reit aml. Felly driwn ni rwan, jyst i lafar ganu fo, ddim canu fo, lafar deud o. Wan te. Ar y noson dawel rywun, anfor lleia bron llawn, os eiddi i braidd cwm tyfu, yn ddistaw iawn, fe glywi leisiau yn y man o wrando'n
law. Oce, felly, dyna sut fyswn ni, be fyswn ni licio cael ydy gwaith cartre gennych chi ar hwn erbyn wythnos nesaf. Reit? Dwi'n meddwl mae pennill 1 a pennill 3 awyrgylch da chi eisiau fanna, fyswn ni'n dweud. Rhywbeth dirgel. Right? Ond yn yr ail bennill, da chi jyst yn disgrifio Siôn Quilt. Felly mewn ffordd, mi allwch chi ysgafnhau os liciwch chi, os mae dyna'r gair dwi'n chwilio amdano fo, mae eisiau fo fod yn reit disgrifiadol ohono fo. Fyswn ni, be dwi wedi gweld o gael gwaith cartre nôl gen rhai ohonoch chi, ydy bod chi'n mynd â'ch cyfalaw yn andros o uchel. Cofiwch plant dan 12 oed sy'n mynd i fod yn canu hwn. Right? Felly, dydy cwmpawd lleisiol nhw ddim yn arbennig barrig o uchel. Felly, peidiwch am mynd fyny eich top G's ac yn y blaen. Falle fysa chi'n gallu neud o beth yna rhywun hun yn canu fo, ond nid i blant dan 12 oed. Alright? Mae plant, os ydw i'n gosod i blant bach ar gyfer yr urdd, octaf ydy'n nghwmpawd i, mwy na lai. A wedyn fel maen nhw'n mynd, fel maen nhw'n datblygu'n hun, ni allwch chi fynd ychydig bach tu hwnt i hynny. Ond mae rhaid chi fod yn abod eich plentyn. O dyna un peth dwi wedi anghofio dweud hefyd. Dedwch bod chi'n i gosod i a bod chi'n ffeindio bod rhywun yn methu chanu achos bod i'r uchel. Dych chi'n cael mynd ar alaw i lawr 3 semiton i lawr. Felly mae hon yn G, felly mi allwch chi fynd â hon lawr i I. Neu mi allwch chi fynd â'i fyny, os di'n risel, os di'r gyfalaw risel, mi allwch chi fynd â'i fyny hyd at 2.5 hefyd. Oce? Felly dyna honna. Rwan te, yr un nesa, yr un nesa ydy, na, gethyn hwnna wan, sori, dwi wedi gwneud yna. O, os di fi nôl jyst un eto. Reit, hynny di, dwi'n gwybod, mae hwnna'n fler drabeilig, ond fyswn ni, fel a fyswn ni'n i gosod fyswn ni'n gosod y geiriau fel dwi wedi gwneud wan, jyst i atgoffa chi o lle ydych chi'n dod mewn ac yn y blaen. Alright, a wedyn mae fyny chi wedyn osod allan fel oedd deilen wedi cael ei gosod allan i chi. Ond o'n i'n mynd i wneud hynny, o'n i'n teimlo bod chi'n, bod chi, a dweud y gwir, y dylech chi'n edrych chi bach o waith eich hunain, de. Alright. Oce, iawn. Nesa fan, y wlad sydd ar y gorwel, 19 oed di hon, gen Lyn Ebenezer, o dyma chi, dyn sy'n byw, yn Bro'r Steddfod, ddim yn bell o Bro'r Steddfod, de. Rwan te. Dyma be mae Lyn ei hun yn deud am y gerdd. O, well ni ddarllen i gyntaf. Mae yna wlad, dydy o'm yn amlwg iawn, ond mae yna 6 pennill yma yna, ond ddim ond 5 da chi'n canu. Da chi ddim yn gorfod gosod pennill 5. Felly, da chi'n pennill 1, 2, 3, 4 a 6 da chi'n neud, alright? Felly, mae yna wlad sydd ar y gorwel lle bydd y gog yn oedi'n hwyr, lle bydd mwsog ar y llwybrau, lle caiff enaid lonydd llwyr. Wan te, diolch chi weithio allan yn fanna, o'n i at ystyr y gerdd wedyn. So chi'n gweithio allan lle chi'n mynd i ddod mewn, faint o geiriadau ydych chi angen? Unwaith ydych chi yn gwybod, rhowch eich bodiau fyny. O, betsa'n da iawn. Dwi weld ar hyn o, na, betsa'n y fynd i. 2 fod i fyny. Wedi a Daniel.
Faint o geiriadau, brif geiriadau ydych chi eisiau? Chi'n barod I mi ddeitha chi? O 2 acen sydd yn fan hyn eto deud bob llinell. Felly mae gennych chi bedair llinell, felly 8 de. Felly ydych chi eisiau cyfri nôl wan, achos bod hi'n alaw 2-4, ydych chi eisiau cyfri nôl 8 bar, achos mae y wlad ydy'r brif acen gyntaf. Felly mae'r wlad yna yn mynd I fod 8 acen o'r diwedd. 8 bar o'r diwedd. Neu di dwi bod amser yn gweithio nôl de. Felly, ydych chi'n mynd I ddod mewn ar ddiwedd bar 4. Ydych chi'n cyd-weld? Felly, mae'r wlad sydd ar y gorwel, lle bydd y gog yn oeddi'n hwyr, lle bydd mwswg ar y llwybrau, lle caiff enaid lonydd llwyr. Wedyn, awn ni'n reit gyflym drwy'r penillion eraill I wneud yn siŵr bod nhw'n yn gyson. Achos weithiau dydyn nhw ddim, wedyn just checiwch cyn bod chi'n cychwyn. Yn y wlad sydd ar y gorwel, fe fydd bronfraith ym mhob llwyn, ar y llethrau uwch y gweinydd, ni fydd ofn ymref yr ŵyn. Wrth nesau at wlad y gorwel, teimlaf gyffro yn fy ngwaed, teimlaf obaith yn fy nghalon, teimlaf hyder yn fy nrhai. Fe wnaf gyrraedd gwlad y gorwel, ddim ond dringo'r copa draw, cyn bo hir caf weld y dyffryn, lle bydd enfys wedi'r glaw. Wedyn, ni gerbennych ola, yn y wlad sydd ar y gorwel, fe gaf dreulio dyddiau gwell, ond mae'r daith yn hwy na thybiais, oes rhaid i'r gorwel fod mor bell. Felly mae hwnna na thybiais, oes rhaid i'r gorwel. Mae rhaid I chi ddweud chi bach yma yna, ond mae'n gyson, dydy, mae'n gyson I hacenion. Wedyn, a just rwan I ddarllen be mae Lynn ei hun wedi sgwennu am y gerdd yma. Yn nyddiau plentyndod, byddwn I a Tom, Bryn Gors, fy ffrind am cymydog a gosaf yn crwydro'r fro yn ddil y phethau. Pegwn eitha ein crwydriadau fyddai copa'r bryn i'w chlaw gilfach y dwn fawr a olygau bron filltir o gerdded. Yr enw lleol ar y bryn am ryw reswm anesboniadwy oedd Pennsylvania. O gyrraedd y copa, gwelem i'r gorllewin dirwedd cymharol wastad yn ymestyn draw lle roedd mynyddoedd elenydd yn crynu yn y tes. Ac wrth syllu arnynt, byddai Tom a Mina'n ceisio dychmygu beth am welem yno petai ni'n medru ei cyrraedd. Roedd y tirlun o'n cwmpas yn ogoneddus wrth I ni chwilio am nythod adar, dringo coed, hel cnau a mwyar a goglais pysgod yn nant y Wernfelen. Mewn derwen islaw y gwelsom nyth y par cyntaf farcutiaid coch I ddychweled i'r ardal. Ond ar y gorwel, byddai can yr adar yn fwy soriarus, y coed yn fwy deiliog, y cnau a'r mwyar yn felusach, a'r pysgod yn ddiwocach. Beth am I ni fynd draw yno, Tom? Na, ddim heddiw, ond fe awn ni rhywbryd. Ond eithon ni beth yno, rhag ofn. Oedi wnaethon ni'n hytrach yn ein eben ein hunain, gan grwydro'n rhydd heb i'r un clawdd na ffens fod yn ffin. Roedd paradwys yno o dan ein traed wedi'r cyfan. Mae'r wlad sydd ar y gorwel yn dal I ddenu weithiau, ond mae'r ffordd yn rhy droellog bellach, a'r dyddiau yn rhy ddaeth. O dwi'n meddwl bod hwnna'n fendigedig I gychwyn. Ond beth sydd yma felly, wel, da ni wedi gweld o hefyd allan, ond wrth I darllen I, ond man gwyn, man draw di, ynde. Dyna beth I ystyr, wel, dyna beth sydd yn ni mewn gwirionedd, ond yn y diwedd,
bod nhw ddim yn mynd achos bod y gorwel yn rhy bell. Felly. Mae eisiau chi edrych ar hon eto, cyn cychwyn, swn i'n deud, da chi eisiau edrych ar y gerdd i gyd, fel ydy sy'n y werth gyntaf un. Da chi eisiau edrych ar uchafbwyntiau o fewn penillion, ond o fewn y gerdd hefyd. Fel cyfanwaith. A da chi'n eisiau cyrraedd yr uchafbwynt yn yr un modd bob tro, neu da chi'n berig o landio yn yr un lle bob tro. Felly, edrychwch yn ofalus ar y geiriau. Fyswn i'n dweud yn y bennill gyntaf, da chi'n bod, mae'n delenegol iawn dydy. Mae yna wlad sydd ar y gorwel, lle bydd y gog yn oedi'n hwyr, lle bydd mwsog ar y llwybrau, lle caiff enau glonydd llwyr. Wel, creu awyrgylch ydych chi'n fanna. Ydych chi'n eisiau tynnu gair allan o'i gyd-destun mewn gwirionedd fanna. Ydych chi eisiau just creu awyrgylch braf. Alright, swn i'n deud, saff yn fanna. Ond wedyn, os ydych chi'n edrych ar y bennill nesaf, yn y wlad sydd ar y gorwel, fe fydd bronfraith ym mhob llwyn ar y llethrau uwch y gwynydd. Right? Fanna i gyd, mae hwnna eto yn neis iawn dydi, yn braf lle. Ond mae ni fydd ofn ymref yr wyn. Fyswn ni'n deud bod eisiau rhywbeth ar yr ofn na. Peidiwch a mynd ofn sgrech. Peidiwch a roi sgrech yn y chwaith. Achos dwi'n mynd credu mai dyna'r awyrgylch da chi'n trio ei greu yn fanna chwaith. Ni fydd ofn ymref yr wyn. Fyswn ni'n mynd lawr a ffindio rhyw bysgod bach na rhywbeth yn fanna. Fyswn ni'n mynd fyny'r edrychion. Da ni'n eisiau sgrech y llian yna yn y ben. Wedyn, yn pennill 3, mae hon yn reit hawdd i'w gweld i mi, de. Achos fyswn ni'n cychwyn yn y gwaelod. Achos da chi'n sôn wrth nesau at wlad y gorwel, teimlaf gyffro yn fy ngwaed. Wel, da chi eisiau gyffro na. Teimlaf obaith yn fy nghalon, a wedyn teimlaf hyder yn fy nhraed. Dwi'n teimlo bod hwnna'n codi fesul llinell. Ond peidiwch a codi fesul llinell yn llythrenol, peidiwch a just rhoi do, re, mi, fa. Ddim dyna beth yw'n meddwl cweit, alright? Mae eisiau, ond bod eich cyfalaw chi'n codi. Wedyn, pennill nesaf, dwi'n gwybod os ydych chi'n meddwl falle i chychwyn i niwch fewn nawr gyrraedd gwlad y gorwel, ydych chi wedi cyrraedd yna, ddim ond dringo'r copa draw. Right? So ni'n meddwl, ac wedyn, allwch chi ddim cadw i fynd yn uchel, neu sut chi fyny ar eich top Gs, byddwch chi. Felly, ysyn ni yn cychwyn y linell nesaf allan is, ond cyn bo hir, caf weld y dyffryn, lle bydd enfys wedi'r glaw. Allwch chi greu cyfalaw sydd siap bwa yn fanna i gyfleu eich enfys chi. A wedyn, gewch chi wneud y bennill ola yn y wlad sydd ar y gorwel, fe gaf dreulio dyddiau gwell, wel, os ni falle'n codi fanna, dod lawr, a mae'r daith yn hwy na thybiaeth. A os ni'n trio pwysleisio'r gair hwy na chydig hefyd. A wedyn, os allwch chi ffindio cyfalaw sydd yn gofyn cwestiwn ar y diwedd, os rhaid i'r gorwel fod mor bell. Wel, pan ydych chi'n gofyn cwestiwn, ydych chi yn eich gollef eich llais, os rhaid i'r gorwel fod mor bell, ydych chi'n codi dydach. Ond peidiwch â gorffen ar ddim byd ond y tonydd. Peidiwch â gorffen ar, mae hon yn G, ddim ond ar G ydych chi'n gorffen. Peidiwch â gorffen ar
B neu D, be bynnag arall sydd yn cord o G genoch chi. Dyna beth ddylen nhw fod, ydy B a D. Pidiwch y gorffen ar honno yn y bennill ola, reit? Amrywiwch diwedd eich penillion, ond mae'n well gyna i, mae yna rai pobl yn dweud bod rhaid i chi orffen ar nodau gwahanol ym mhob pennill. Oes, mewn ffordd, ond dydwch chi bod chi wedi ffeindio cyfalaw sydd yn gorffen pennill 2, ddydwn ni, ar B, ar wyn, ar mi, lle. A os ydych chi'n gorffen, os ydych chi wedi gorffen pennill 1 ar B hefyd, dio ddim llawer o bwys. Cyn felly bod chi'n gorffen pob pennill ar B, y blawr un ola. Alright, triwch amrywio fo. Wedyn, dyma alaw chi'n fan hyn. Mae honna'n alaw wahanol, ond mae'r awyrgylch mae'n greu. Mae yna rhywbeth hiraethus iawn yn ei. A dyma chi beth arall maen nhw wedi gwneud. Maen nhw wedi tir mynach ydy gen heledd anhol. Fel merch o Geredigion ydy heledd anhol, a lle mae'n byw erbyn hyn do. Bell dros y môr. Oedd hi'n athrawes gerdd yn ysgol Llanharri pan oeddwn ni lawr yn byw ym Mhontypridd na. Merch hynod o gerddorol, merch Gaynor Hall, oedd yn byw yn Aberystwyth yn doedd hi. Mae heledd, dwi ddim yn cofio lle mae di mynd rhywle fel Kuala Lumpur ar lefel, mae di mynd i rhywle gwahanol iawn. Felly, dwi wedi helpu lot fawr yna chi wan i wneud yr 19 cer dant dan 15 a'r 19 cer dant dan 12. Mae'n siŵr bod chdi. Dwi'n eisiau llethu chi'n ormodol. O'n i wedi meddwl wneud yr ddeuawd dan 11, ond mae honno ar gynghanedd. Ac felly, dyn ni eisiau mynd mewn i'r cynganeddion y tro nesaf i weld sut ydych chi'n gosod cynganeddion. Os ydych chi erbyn wythnos nesaf, os yna rai na chi'n gallu gwneud gwaith cartre mi, fyswn ni wrth y modd, o dwi'n gwybod bod yna rai mynd i wneud, dwi'n gwybod. Ond hefyd, gan bod ni yn meddwl wneud wythnos nesaf gynghanedd, mae yna 4 prif gynghanedd sydd pidiwch â phoeni am mae yna wahanol rai anghytbwys a diacen a dwi'm yn cofio'r termau i gyd, ond anghofiwch am hynny. Just bod chi yn deall beth ydy cynghanedd groes, cynghanedd draws, cynghanedd sain a cynghanedd lusg. Os ydych chi'n gwybod beth enw, pidiwch â phoeni, mi fyddwn ni'n mynd drostyn nhw wythnos nesaf beth bynnag. Ond mae o'n help pethau chi di ymgyfarwyddo ar heini cyn cychwyn. Alright? Rwan te, dwi'n meddwl falle bod hynna yn mynd i fod yn ddigon am wythnos yma. A wedyn wythnos nesaf fi'n ni'n gwneud yr ddeuawd dan 11 te a'r ddeuawd dros 11. A mae honno eto ystod fflir di honno.
Wedyn, y rheswm dwi wedi gofyn am eich e-byst chi ydy y gallwn ni falle anfon y geiriau yma ar alaw ymlaen llaw i chi mwyn i chi gastudio fo. Achos mae o yn dipyn o hwnglad o beth gofod studio geiriau ag alaw mewn sesiwn eitha byr fel hyn. Da ni'n lluchio chi mewn go iawn i'r pen dwfn, dydyn. Felly dyna pam dwi wedi gofyn am gyfeiriad e-byst chi, fel bod fi'n gallu anfon ymlaen llaw. Alright, felly dyna ni dwi'n meddwl am heno. Mi welwn i chi wythnos nesaf a byddai wedi anfon llu o sodiadau nôl i chi, i'r rhai fydd wedi anfon eto. Dwi'n gwybod fyddwch chi'n neud. Oce, diolch o galon i chi. A hwyl fawr. Ta-ta. Ta-ta.